Tá rá Fothoghcháin le bheith siúl an éireann ar an tarna lá fiche de bhí bealtaine, ceann nGaillimh Thiar. Agus ceann eile an seo I mBaile Átha Cliath Láir, ach cén fá nach raibh Fothoghcháin na gcuine nuirí agus arú an nuirí? Bhí ach beag na Fothoghcháin sa ag súil os na Fothoghcháin náisiúnta. Reachtáladh all Fothoghcháin I mína saona 2024 nuair a Fothoghcéid sa Fothoghcháin teachtadála le honadíocht a dhéanamh ar bhaintear na tíre I ndáil éireann. An son bhí an Fothoghcháin uachtaránachta ar siúl mí deire seachtaine. In seala bhíoh Catherine Connolly mar uachtarán na hÉireann ina dhiag. Bhí sin na teachtadála de Gaeilge Thiar riime sin an dáilcheantar ina bhfuil ceithre na gaeilge, agus mar sin tá a siachán sa dáil folamh ó inseala bhíochaí. Cúpla seachtain in íag sin dairigh an tír ara airgeadis Pascal Donahue as a fós sa rialtas le post nua a ghlacha leis an banc domhanda. Mar sin tá thiachán sa dáil de bhaile Átha Cliath Láir folamh ó hin chomá. Dheimhnigh an tarna lá fichead de bhí bealtaine beag deise go daoine fásta an dá gháil cheantar son, Gaeilge Thiar agus Átha Cliath Láir fótáil dus na hiarrthóirí is fearr leo.